Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tale pameneko napita Blantyre, tinapita college Health Sciences, choko Health Sciences, nachita mwapita college kwenda ku South Africa. Kumene kuja tachoka ko mamubwerera kuno nachita somwa iwina wakulu napita ku Canada. Ku Canada ndinakakhala pang'ono ndithu. Kumene ndinakamaliza ndikuphunzira ntchito zimene timaona anthu akadwala matenda m'makutu, komanso anthu akachita ngozi kupezeka unonga ubongo ndi asiya kuyankhula, akulephera kuyankhula. Zimene ndakaphunzira ndi zimenezo. Ndinabwerako ndagwira ntchito mdziko muno zipatala zingapo. Mota anthu ena pano akuona dokotala wawo sakuonanso lemekezeka speaker, akuona dokotala wawo. Ena amene anandiona chipatala cha SOS, kundiona chipatala cha ku Queens ku Blantyre, kumwayi wathu ku Adventist ku Blantyre, akuona dokotala. Ndi chidule ndithu Victor Musowa ndameneyoyo. Chabwino. Ndithu. Aikhangati tsiku lina tizayala mphasa ndikuzamva kuti kodi nkhani poti mwati chidule tizamva kodi kutalika wake ndikutani nkhani imene. Ndizofunika kuti anthu asaziwe kuti kumulanje kuti matani. Famwina ena ali kumene koko akuvutika asamve nthanoyo kuti muna izawalimbikise so iwo. Kwambiri. Ndithu. Chabwino ngati First Deputy Speaker kukudziwani nyumba ya malamulo anthu ndithu amakudziwani ngati phungu wa Mulanje Bale. Ukuonani ndithu mugwira ntchito zanu nyumbamo kukudziwani kunali kumeneko. So pano ngati First Deputy Speaker ndikukhulupirira kuti mmene mmakhala nthawi imene mmagwira ntchito ngati phungu wa nyumba ya malamulo nyumbayi mumaona ndithu mmene amakhala pa mpando uja ngati maspika amene anali mboyo amagwirira ntchito yawo. Lero ndinu ndipo takuona ndithu mwagwira ntchitoyo mwatsogolera zokambirana za nyumbayi. Zinali monga mmazionera mukukhala kumpando ngati phungu mmene mmakhalira muja kapena zimamveka motani tsiku la lero kuti mwatsogolera ndinu zokambirana nazo. Lero na tsiku lophatikizana kwambiri. Chifukwa mmene ndimanyamuka kuti ndikuyamba pamene paja lero. Ndinapita ndili woti ndakonzeka ndithu ndikugwira ntchito. Koma kenako ndinangofika pa khomo paja ndikulowa mmene muja phokoso litayambika mmene muja ndikuyenda ulendo uja unatalika. Kuchoka pa khomo paja kufika pa chimpando paja mmene muja nyumba ija ka step wesa kusintha ena kuzaenda pang'ono ena kufulumiza. Koma chinali chinthu choti ukanatha kulira ukanatha kusangalala, koma ndimayenera ndithu kuyenda kupita pa chimpando paja. Koma ndinaona kuti ndithu zotheka nditafika pa mpando uja munangolimba mtima kuona kuti nyumba iyi ikundikhala ndifuna izi ndimvera. Kena kuona kahamala kaja pambala nazo zoti basi zatheka. Ndiye lero siku la chisangalalo, komanso siku limene ndaona kuti kodi ntchito ija akamagwira maspika za mbuyo aja imaoneka chonchicha. Tikakhala kuja kusioneka mmene imaonekera nditakhala pamene paja. Ndakhala paja nyumba ija imaoneka ikulu pena kakang'ono. Ena andilembera kumapeto kuti simunandione ndakhala kumbuyo kuja simunanditchule ndazoti siku lina zakutchulani. Koma nditokoza kuti zachitika ndaisokolera nyumba ija zinthu zabwino kwambiri. Ukaleo ulendo wayambika. Ndipo wayamba ndi mphamvu tu lero ndaona kuti umene wayambika basi. Sosangalatsa. Ndithu. Pano mumadziwika kwambiri kuti leader of backbencher ndipo timaona ndithu leader of backbencher nyumba moja amati akayimirira ndithu kuyankhula nyumba ija mazakhala ngati kugwedera ndikuzamva kuti inde Honorable Victor Musowa anayima nyumba ndikuyankhula. Ena nkumati anali tuvoko ndiye pano abwera pa mpando umene ngati speaker, First Deputy Speaker. Tiyembekezere Honorable Victor Musowa omwe aja leader of backbencher character yake manager tiyembekezereso kuti ikhala Kongo nyamula manager kuti sapa speaker apa ndiye kuti mmene muja 105 akoza kupasa iwe. Ndikuona ngati pali ntchito imene tinagwira ya leader of backbencher nyumba muja nali ntchito yokoma kwambiri. Ntchito imene imakuyenera kuti uzilawirira mmene muja uzikhala wokonzeka. For leader of backbencher ntchito yake mmene muja ndikumvesera kuti sijali nalo akuti cha. Nde chikangozuka chinthu iweso uzikhala ubongo wazuka. Leader of backbencher ndi munthu amene amakhala wachangu pa zochitika, komanso akoza kuisintha nyumba ija kuti tiyankhe mwakuti anthu kuyankha zimenezo. Ndapita ndikuzonena kuti ntchito imene ija ndinamaliza
kumaso naigwira bwino ndimaikonda wina kana zandiimbira sana khale speaker mwata atisokhala leader of backbench tazati ndikwanitsa bwana 5 years ina ndi utamanga munda mucha fani kachulo ndi munda mwanga mmene mucha ndimayenda mmene mucha nyumba yosaicha anthu kwauza zochita mabwana akandituma kusokolo kucha koma pa speaker apa kukhala kwa ine first deputy speaker sapakiseso ma MP amene abwera kumene unena kuti nyumba ija ukhoza ndithu kuchita komene ankachitira leader of backbench mucha osatulusidwa komanso kutumikira anthu ako munjira zonse chifukwa nyumba ija ndiyofunika kulimbana kuti tikamaliza kulimbana kuti gwirizane si nyumba yoti tizingogwirizana siku lemba lomwelo nda parliament maonera ma parliament osiyana ndi pamene paja ndine mtsogoleri sineso backbench leader koma ndikamona backbench asakupanga za backbench kumene kuja ndi musiyapange feneso ndinasidwa po kuti ndipange ndi chichewa cha masiku ano kuti ndikomerera wina kuti backbench akhala pasi ayi agwira ntchito yawo koma aziwawerenga ma orders aja ma standing orders chifukwa sagwire mopitirira malamulo a nyumba ija ndi azaona kuti kahamala kachakabwera ndi pali ka section kena kuvuta kwambiri amakachula 105 akakachula mangwenera munthu azipita ndimafuna ndifike ku 105 kuti kodi nthawi imene mumagwira ntchito yanu mmene mwanena kuti ndinayigwira ntchito ibwino kwambiri 105 sinagwiranso ntchito pa ine ayi ndithokoze ikanatha kugwira koma inalephera sana ndipasi sizinatheke ndipo anthu ambiri amaona ngati ine ndinatusula kambiri mbiri koma ayi ndithokoze chifukwa chonena kuti aspika anapirira for backbench asimasewera koma siku nana ndiyimisa akutulusa anthu atafika paina anati ndikukupangani woni nangoti komando apo for bweza magia magia inali 105 koma ndithokoze kuti sinatulukepo nyumba muja ndagwira ntchito bwino ndi ma speakers amene analipo ma deputy speaker onse kuchokera amene ndinabwera 2014 kuzafika lero pakhala ma speakers ndi ma deputy speakers 6 onse ndagwira nawo ntchito bwino kwambiri muli ndi mbiri ndithu nyumbayi mwafotokoza kuti mwaona maspika kubwera pamalo pamene paja kugwira ntchito yawo ndime yawonso nkumapita mkuona kwanu kuti mwalowamo no muchinthuchi mukuona kuti munthu agwire ntchito imeneyi ngati speaker mmoti nkuyamikiridwa kapena nkunena kuti inali yabwino ntchito imeneyi achite motani zinthu zake zikhale motani choyamba aziuti ndi mtsogoleri koma sautengeso usogoleriwo kusanduka ngati yeye chairman wa chipani fa nyumba muja muli zipani zosiyana aziwe zoti zipani zija zimabwera ndi zofuna zosiyana nyumba muja aonesese kuti anthu sakubweretsa za kuchipani kwawo kulowetsa nyumba muja nyumba ija ikhale yopanda kukanganirana za chipani koma tizikanganirana zokonza ziko nde ine ngati khala pa mpando wa nyumba ija ndi alole ma MP abwere pamaso aime alongosoleza kumuzi kwawo mavuto akwawo popanda kuwalesa anthu akwawo akufuna atawamva lero MP wina wakunzimba nonse chiro ndi anthu akwawo anamwimbira kuti tifuna uyankhule lero ndipo anachita kupempha kuti ngati sayankhule lero ndikhala pa nkhondo ndi anthu akwatu ndene ngati mtsogoleri ndikuyenda kuwalola ma MP ngati amene kuti ayike maganizo awo ku nyumba ija Malawi amve andi anthu asakumbukira tikamazamaliza ntchito kuti anayesesa ndipo tiyesesa tigwira bwino ntchito sitikhala phungu amene apondereze ma MP achizimayi ma MP ang'ono amene tiwapasa mwayi kuti aphunzire ntchitoyi sikuna tikazachoka ife osatenga ndiwo ndithu tiwaphunzise zinthu zabwino tisawaphunzise zinthu zolakwika chabwino uthenga wanu ngakhale utani kwa Malawi amene mwina amakudziwani kuti awa anali Honorable Victor Musowa MP wa Mulanje Bale komanso mwina adokotala awo muzipatala amene mmakhala mugwira ntchito muwauza zotani pano mmene mwatenga udindo umenewo ngati first deputy speaker ndimafuna choyamba ndathokoza Malawi wonse nditasankhidwa andi supporter ma social media amalemba zabwino ndifuna zoti ndimaziona zimene zicha moti akazilemba zimene zicha ndikaona thazino makhala kuti tulo zinavuta ndikawerenga zimene zicha umapezeka wagona komatu ndendo walonjezo tigwira ntchito yabwino tisapota aspika athu komanso ine ngati wachiwiri wawo ndigwira ntchito yabwino kwatumikira Malawi omwe mudusa malamulo amene athandiza Malawi sikuti ifo ili lamulo labwera parliament lizingodusa ayi tiyesesa moduse lamulo loyenileni limene liwatumikira Malawi kuti mavuto a Malawi ngati nyumba ya malamulo
tiwathandizire ndi chikhulupiriro kuti ndiyesesaso kwambiri kulimbikitsa achinyamata kwambiri ndipo ndalonjeza achinyamata kunja uko ndi mkati muno kuti ineyo ngati wachiwiri kwa speaker ndithandizana nawo asogolero sapa muzipano kunena kuti nyumba iyi mukhale kagulu ka achinyamata ma MP amene azoona zovuta za achinyamata m'malawi muno kuti so achinyamata azipindula nayo nyumba iyi ife achinyamata ali mbali zonse kwa azimayi kwa azibambo kumene kula achinyamata sona amene wakangomba kupindula ziko litukuka nde ine ndiyesesa kwambiri ndi mphamvu zanga kukwisa ntchito udindo uwu kuti achinyamata m'parliament imu agwire ntchito kuti achinyamata kunja kuwapindule ndithu Pera kupita kumapeto tingofuna timvere kodi kupatula kugwira ntchito ngati mtsogoleri kundale ndi chani china chimene mmachita kapena chimene tsiku ndi tsiku mmatha kudzuka kusangalatsa moyo wanu kapena inuyo nokha ndikuchita chomwe chisakhuza ndi ndale pali zinthu ziwiri zimene ndimazikonda choyamba ndinabadwa ndisakudziwa kusambira koma ndikupita ndapanga apply school ku Canada ku Toronto anandiuza kuti pafunika tu condition yoyamba munthu oziwa kusambira ndende ndipanga bwanji takulakale ndende ndapita ku school ya kuphunzira kusambira ndende nayika kabira mozoka waphunzira utakula umayesesa ndende naziphunzira ndende makukonda kusambira kwambiri moti ndimakukonda ndimapita kukasambira pafupi mpaka na lero koma ndikakha kuti holiday yakoma ndifuna ndipange zinthu ndili ndi gulazi zanga ku blanta yako amayendesa zimagamulo zachikale kwambiri zakale zimene ankayendera azungu mwina pobwera muziko muno kalekale zimachedwa zima Land Rover zima Defender zachikale kwa basi ndeti makwera zimenezo ndeti makayenda ndetayenda malawi muno kunyika kuja mwina ine ka 12 kakwana ndayenda kwa basi palibe boma limene sindinaponde ikanakhala gamu ndimakafika kulikoma ndikanapita nayo koma ndaisi hapo kukhatabe kusalima kawiri kukwera stima kupita kulikoma ndapangapo zinthu ndi anthu amenewo ndimakonda kuyenda malawi muno komanso mayiko yandikira nditi magamulo zachikalezi ndi mblanta ya anthu amandiziwa ndithu kuti uyo ku Land Rover uchi ndi siku lina ndi chikopero kulilongwe kuno ndi join zimene za Land Rovers mwina speaker ndizapempha tizayimika pa parliament ipa Land Rover chikale usada maona za nyuwa na kukwera anthu koma zoti panopo palibe kukwera parliament kuno zimene za 1980 chakuti za 1970 chakuti tinkazi oti ma 110 zimene zichi ndi pali china chachifupi kwambiri ndi chimene timakonda zimene zicha timakoka matelera ake timanyamula matenti timagawa matenti kwa ana skulu amene akufuna kuphunzira kuchita kampu tikapeza matenti ambiri anthu amatipasa ifeso timapereka kwa anthu ena timathandiza kwambiri timapereka zipangizo timasonkha ndalama tikamayenda siku lina ndithu muzapite mukaone Cyclone Friday tinapereka katundu ochuluka kwa Malawi amene anakhuzidwa moti timakhala wokondwa kwambiri kuti mpaka nthawi imene president wa dziko lino anachula gulu la Land Rover kuti tikuthokozeni tukatachula Land Rover jamaina tusanachuleni nali gulu lomwelo koma ndi china chimene machikonda kwambiri blanta ya anthu amanizote uja wa Land Rover uja musowa wa Land Rover ndeni mazikonda zimezo kwambiri zinazo sinayesepo mpira sinamenyepo koma kuno ndi mayesesa ndiwapita kuvaka phokoso ku stadium koma sindithampira sinditheratu koma anthu amandilowesa ndimakhala 5 minutes mbwalo ndikapanga phokoso amanditulusa ndimangopita ukasangalala nawo koma ziwirisi ndi zimene ndimazikonda ndi mtima wanga wonse itathokoza kwambiri kuti mwatigayirako mbali ina ya moyo wanu imene muyazira maidziwo ndathokoza komanso tikuthokozeni kuti pasa mpata kuti ticheze nanu tsiku la lero timvepo ziwiri zitatu tadziwa kuti Honorable Victor Musowa ndi andani komanso iwo amatani komanso akonza zotani chitsogolo mmene atenga udindo umenewo ndithokozeni kwambiri ino TV ya parliament tiyeni tipereke mpata kuti anthu ambiri azoe parliament ndi chani fantu angotona tasonkhana kuno ena sazi kuti timasatani kuno koma chifukwa cha inu mukayendera anthu kumiziku kukaonesa kwambiri zinthu zimene timapanga kuno anthu mwina samba kuti khulupirira kuti koma anthuwa ndasogolera amene amapita kukapanga malamulo okonzera dziko lathu kuti likhale pabwino ndi ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha kuyankhula ndi ineyo
Zikomo kwambiri. Zikomo. Tufuneni zabwino zonse. Ndatokoza. Pa ntchito yanu. Zikomo kwambiri. Pamene ponso mpamira tsirizira kucheza kwathu ndiye First Deputy Speaker a nyumba ya malamulo kuno ku Malawi, Honorable Victor Musowa MP, amene angosankhidwa kumene. Kufikira tsiku lina amene tizakhaleso ndi mlendo wina mu program imeneyi. Khalani pomwepo, pitirizani kuonera program athu otsatira. Munali ndi ine Linda Masinga. Hello and welcome to Parliament Television in this special conversation with newly elected First Deputy Speaker of Parliament of Malawi, Honorable Victor Musowa MP. My name is Linda Masinga. Thank you for tuning in. Honorable, congratulations on your election. Thank you. As the First Deputy Speaker. Thank you very much. Thank you, and it is such an honor for us to have you in this conversation today. The pleasure is mine. Thank you. Thank you. But before we get into anything, may we please know who is Honorable Victor Musowa, MP? Victor Musowa, actually 2 stories. Before I was honorable, some people who are seeing me here remembers me from corridors of hospitals in Malawi. I've worked as a clinician. I've worked as a speech and language pathologist in the hospitals in Malawi. I'm trained in Malawi and in Canada, born in Mulanje, in a family of 9. Raised up by my mom. Humble beginnings, really humble. When my dad passed on, it was actually a big struggle for my mom, who was never educated. May her soul continue to rest in peace, to raise a big family. And she ended up sending all of us to school. I think in those days when agriculture was agriculture, people could harvest and sell and send their kids to school. So that's my story. I studied at the College of Health Sciences, ended up into Cape Town. By God's grace, I moved to Canada. I stayed in Canada for a few years, went to the University of York and the Georgian College, and my last qualification is a diploma, a postgraduate diploma in speech and language pathology, communicative disorders. So I majored in testing people's hearing and in checking out their speech and language after the brain has been affected by any condition. So people that see me, a lot of them that know me in Long and Blantyre, in the corridors of hospitals like SOS Hospital, the hospital, Queen's Hospital, Maiwatu Hospital, the Adventist Hospital, they know me as their clinician, as Dogotaramana. So Wow. I have that label too, but actually I'm a member of parliament for Mulanje Bale constituency, south of the Boma, bordering Mozambique on the left, and Cholo, Tujira River on the right. So it is on a stretch, on a strip that runs from Sikawanjala, passing Mbiza and Chinyama. That's actually my constituency. On the contrary side, to Mozambique side, there's a famous Nantombozi trading center where all the millionaires in my constituency come from. So I am actually a son of Mulanje, raised in Mulanje, went to Palombe Central School. After being selected, I was the only one selected that year. I can't remember when that was. Wow. But I went to Palombe Central School, came out of there with a good MSc. By then I went to sit for these entrance examinations for the university, but they were taking too long to come out. You used to get interviews, and then a couple of months later they would say, these have been selected to go to university, the rest try next year. So you'd try the other year. I didn't want to wait that long. I went to college and escaped Malawi, and I went further with my studies. That's it about me. Quite an inspiring story you have, right? Thank you.
tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.